Tuni Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 28, a neu 8 pan 15 ciang. Tua ahih manin numeite lau le nuam mahmah thuahin han panin a nungzuipite kiangah tua thu ko dingin manlangtakin a tai uh hi. Jesu in amaute thakhatin na dawntuah a, "Note na cidam ta un," ci-in a hopih hi. Tua ciangin amaute in Jesu kiangah hong pai uh a, a khe kawi-in a bia uh hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Lau kei un, pai unla ka sanggamte Galilee ah a pai dingin va gen un. Tua lai-ah kei hong mu ding uh hi," a ci hi. Tua numeite a pai laitakun hancingte pawlkhat khuapi sungah pai uh a, thupiang khempeuh siampi makaite kiangah a ko uh hi. Siampite le upate kikaikhawm uh a, ngaihsutna khat a geel uh hi. Galkapte sum tampi pia uh a, "Zan laitak ka ihmut kalun a nungzuipite hong pai-in a luang a gusim uh hi, ci-in mite kiangah va gen un." Hih thu Pilat in a theih leh, note hong mawhsak lohna dingin kote in amah ka lungkimsak ding uh a, na buai lohna dingun kong huh ding uh hi, a ci uh hi. Tua ahih manin galkapte in sumte sang uh a, amaute a kithupiak bangbangin a hih uh hi. Tua thu Jew mite lakah tuni dongin a kizel lai hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.